Suara apa itu? Makin dekat dia, Anggun. Kita nggak tahu jalan pulang ini kayaknya nih. Wih. And watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Sis got music, now she in my... Halo teman-teman, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau bermain survival series ya teman-teman. Dan ini udah episode yang ketiga ya teman-teman. Dan aku udah bikin rumahnya ini. Jadi di video kali ini aku mau mainin coy sama Anggun ya teman-teman. Dan Anggun juga udah ganti skin lagi dia. Dan aku lupa ganti skin yang kembali seperti semula. Ini mungkin aku pakai yang ini dulu ya skinnya coy. Jadi teman-teman, sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa klik like dulu sebanyak-banyaknya. Dan subscribe juga coy, biar aku lebih tambah semangat lagi bikin videonya. Ya Anggun ganti nama juga teman-teman. Oke, jadi daripada kelamaan langsung saja kita mulai videonya. Jadi teman-teman, mungkin aku dan Anggun bakal mainin di goa-goa aja ya teman-teman. Aku bakal nyari kayu dulu, terus aku bikin pickaxe-nya. Oke teman-teman, jadi aku kayak udah bikin beberapa pedang dan pickaxe dan kampak. Jadi aku mau tidur. Terus besoknya aku belum mining ya, karena aku mantap jiwa nyanggun tidurin. Aku mau bikin torch ya teman-teman. Aku ngambil torchnya di kenapa ini? Astagfirullahaladzim. So aku bakal tidur, dan tidur Anggun entah kayak mana lagi. Astaga naga coy, melayang. Tidur. Bangun dan selamat pagi semuanya. Ini aku udah ngambil kentang, ngambil wortel, ngambil benih atau apa. Gandumnya mau dibikin roti. Mining, dan ini ada 21 obor kalau guna ya. Jadi kita bakal kasih Anggun pedang 1. Astaga. Oke, kita bakal nyari goa ya. Aku udah jumpa goanya. Ini juga lumayan besar sih ya. Dan di sini ada iron, di sini juga ada, di situ mungkin ada lagi dalamannya. Di situ ada iron, di situ. Ini apa ini? Kayaknya misalnya kayak ada spawn zombie dong. Kayak ada ayam, kambing, suara apa itu woi? Mama pulang. Datang ulalalala. Bakal jadi tempat mining ya, gitu baru pintar. Nanti jadi tempat main, tapi kita nunggu Anggun lagi masak dia coy. Dekat. Oke teman-teman, jadi aku bakal mining di sini ya teman-teman. So ini ada, aku bagi satu. Aku satu dong. Ini oke, satu kita ya. Geser, nanti kau ambil pula punya Q. Ini ada lagi dong. Aku mau pakai batu aja lah, payah banget, sumpah banget. Kita tuh harus berbagi bersama, karena aku yang nemuin goanya. Aku ya. Oke, jadi kita bakal bikin pickaxe dari goa lagi, astaga naga. Semua diambilnya dong. Nah ini untukku ya. Makasih banyak my friend. Terima kasih. Oke, apakah ada lagi? No. Gelap kali. Oh iya, lampu setnya belum nih, lampu set. Kita bakal ke sini. Ada zombie mamang.
Ada zombie di situ, kayak mana ini? Mana? Tuh. Udah hilang dia. Ayo jangan situ, pindah tempat aja. Kita nyari yang banyak ironnya gitu loh. Mati, Ada nyampe. zombie. TP aku, Cah. Enak kali. Nggak nyampe. Kesana Udah lah, kemari ini dan banyak tertawa. apa, iron? Oke teman-teman, jadi aku bakal nyari. Itu ada suara zombie, mamang itu memang ya. Itu juga ada. Zombie. Zombiku mama. Aduh, aku lupa nyiapin sesuatu lagi guys. Besi, iron besi. Udah mati. Nah kemari dan tertawa. Ini memang gelap kali tempatnya. Wow. Sini ada kol. Ini bermanfaat banget untuk kebutuhan hidup kita, supaya kita bisa menerangi bumi, biar nggak kegelapan terus ya. Oh ya, oke ya, oke mantap jiwa dong. Di sini besar banget ini, nanti nggak tahu jalan pulang lagi ya. Jadi bakal menerangi dunianya. Afika di sini. Oh ya my god, aku mendapatkan sesuatu kembali. Ini kalau bisa kita dapat diamond, ini mantap jiwa banget lah ya. Oke. I'm very bad. Cuy gimana? Coba aduh cuy. Gak bisa naik kan, mantap jiwa. Kita ini balik. Inilah makanya noob parkour bang. Oh iya balik ini ya. Ini kesini. Itulah kau kan nggak no parkour kau. No parkour memang ya. Aduh, ini di sini ada sesuatu yang ada di hatimu, ambillah. Sama aja kita pulang lagi dong. Jadi kita bakal nyari yang ada ironnya. Ayo naik. Ayo. Oke. Sini. Jadi ini kayak males banget bikin video sebenarnya ya. Karena lagi pusing mikirkan sekolah cuy. Lagi pula kami Iyo. jadi banyak pekerjaan yang lebih. Iyo, mampus kau. Oke, kita bakal turun aja, sama aja kok. Kenapa ke situ? Waduh. Tahu aja pun yang nyuruh. Oke, ini ada di sini ada iron juga ini ya. Kita ambil aja ironnya sebanyak-banyaknya ya. Aduh. Kamu memukul. Anggunlah itu. Oke. Enggak. Terus di sini ada goa lagi, guys. Widih, banyak ironnya ya. Ya. Mandi iron. Diamondnya belum dapat ya. Bukan mandi diamond, mandi iron. Diamondnya berusaha ya. Oke ya. Oke, jatuh. Jadi bagi kalian yang nunggu horror schoolnya itu pun aku udah berusaha banget untuk bikin video coy. Apalagi bikin horror school gitu ya. Ini sebenarnya karena itu kalau udah lah ya. Karena kita udah kayak nggak lah, ambil aja lah, ini tetap or. Berhubungan sama yang namanya zombie ya. Ini kita bakal matikan airnya, dan masih ada ini kemana lagi nih. Harus matikan yang mana lagi nih cuy. Udahlah ya, bodo amat. Kita bakal ke bawah. Kamu punya apa namanya ini? Harus nggak? Ini udah mau habis. Lupa bawa tungku kita cuy. Kamu tahu tungku? Tungku itu adalah tunggu. Tungku aku. Hah? Ya ambil lah, di sini kan banyak banget
Kabelnya ini batu. Ya udah bikin lah. Banyak. Ini ada crafting table kan? Oke, jadi aku bakal nah. Maka dari kabelnya biar kita bisa bikin. Halo, biar bisa bikin banyak pickaxe dari apa namanya? Kabelnya. Jadi nanti mungkin habis ini, maksudnya entah kapan-kapan aku nggak bakal main Minecraft lagi. Bukan deh. Mati. Habis. Maksudnya aku bakal main Minecraft. Tapi kenapa kamu pintar? Aku mau nanya gitu ya kan. Kita ngapain bikin tungku? Kita mau bikin apa tadi? Lampu gak bakal dibakar gitu ya kan? Taruh crafting table-nya. Taruh sini crafting table-nya. Terus kita bakal bikin kayak gini aja, nggak usah pakai tungku coy. Terus apa ya? Oke, udah. Terus kita bakal bikin kayak aku udah, ini banyak banget soalnya dia. Terus kita bakal bikin pickaxe dari batu biar banyak. Oke, udah mantap jiwa nih. Udah mantap jiwa banget ya kan. Iya kan. Dah. Kemana? Lurus aja dulu, lurus. Mati jatuh. Hei. Sayang, apa kabar? Loh, ini kan kita lurus aja ya. Karena lurus adalah jalan terbaik ya. Kan dapatkan itu adalah jalan terbaik, cuy. Jadi kita harus memerlukan lurus ya. Kalau misalnya kita nggak ada lurus, entah. Kalau kita pergi pasti ada belok-belok. Yuk. Pokoknya ada iron. Ya, kita lurus aja gitu loh. Ini ambil ini bermanfaat untuk kebutuhan pokok ya kan. Pokok ini udahlah. Banyak banget soalnya, banyak banget ya kan. Ini lurus. Kan lurus adalah jalan terbaik ya. Dapat diamond. Enggak. Kirain dapat diamond. Ya, mau dapat diamond adalah jalan yang terbaik banget. Jadi kalau misalnya mau dapat diamond itu kalian tinggal jalannya itu belok. Buntu kah? Ya buntu dong. Tapi pas buntuannya ada iron. Ini kita nyari lava ya. Kata orang itu lava bermanfaat banget untuk kayak udah kayak itulah ya pokoknya. Kayaknya kita harus menghidupkan koordinat coy. Bentar aku mau hidupin koordinat. Ternyata kita udah hidupin koordinat. Jadi kita bakal turun gue. Ayo aku turun. Maksudnya kita kalau mau diamond katanya kita harus kedalamannya 11 ya. Ya jadi kita bakal turun. Gun. Gali yang sebelah sana ya. Bakal turun. Mananya? Ini. Sampai 11 ya. Masih 30 kedalamannya. Itu ada iron. Tapi kita bakal ke 11 saja ya. Aku udah sampai di ketinggian 11 ya. Jadi ini mungkin aku bakal bikin kayak gini. Apa sih namanya itulah ya pokoknya. Jadi aku bakal
menelusuri aja ini tempatnya ya. Soalnya ini durasinya udah kelamaan. Mungkin kita kalau misalnya udah dapat 1 diamond, udah maininnya, udah recordnya, udah karena ini udah 16 menit lewat ya. Suara apa itu? Makin dekat dia, Anggun. Kita nggak tahu jalan pulang ini kayaknya nih. Wih, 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 wih. Ngomong aja, ngomong. Udah, ayo kita pulang. Ini jalan pulang di mana?